ngezaweyika lo wenze ngezaganza zakho yabona mfethu yazi into enzekileyo la phezulu duma le ntwana sekhaya incane apha ndiyithume eganza yabo le ntwana le mfethu ayibuya yabo yazi ngiqaleke kanjani awenze lapho Khotman man yabo manje ngole ntwana liyanibalekela ndiyayifowunela kanje yabo into ezikanjalo ndithe ndiyayibona nathi iyahamba pha ndiyayikhwaza le ntwana iyathula yabo Intwana into yaphezulu. Mfethu phezulu phaa lithi yabo ngosekulapha into edla ku-3 kanje mfethu Ayibuyanga nazo engoziganja. ayibuyanga nazo mfethu yazi ngiqaleke kanjani awenze mfethu awenze ngezawe zakho kanje Angaloze senazo napho kum. Hayi bo, ingathi nantsi sele ntwana yakho uTathaka. iphi le ntwana Ngathi ukuthi umdala nje lo kumele bodyguard yakhe ngeke manjike. Hayi bo, ingathi ifuna ukujika. Yisayo Tathaka. Tathaka. Usalisayana la. uzothetha hayi bona kodini uhambe ngathi uzinyele nje bendikuthumile nje izolo iphi iganza yami Ndingachaza ukuthi umdala ukuthi ngexesha ndihamba phaya suthethela phansi uthena mani thetha nami thetha into ivakale kodini ndokuqala ngempama ngoku Xela ukuthi le nto ngingamxeleli nxa uzothathela phezulu kodwa ngeke afune bethu umntwana ngiza amehlo nje kodini ndithetha nawe utheni ngathi sewadelela nje ufaka impama ngoku kodini iphi iganza yami endikuthuma yona umdala ndingachaza ukuthi izolo kholo umuntu nomkolotayo ngoku uthathe imali yakho. yima ekwedini suchaza apha ndixelele into evakalayo iphi iganza yami Uthathe ngutata KD pha. KD le kwekwe KD ngiqhela kakubi le sihambe siye phaa kuyo Hayi bhuti omdala inxako ingozi KD ngicela ube noqaphelo kule nto yakho. hayi bokuthini ingozi yana yoye le ntwana ndiyosami ndiyingozi ngokwami mna yandiboba ndifithi kanjani ingozi ngokwami sihambe siye kulaa ntwana sohamba sobabili ndiyakusola wena ingathi usewuyatshaya wena ngoku ndiyakusola ingathi usewuyatshaya sohamba sobabili Hayi bhuti omdala ntshayi. sohamba sobabili sihambe kodini usela tomanyunze kuthikazi kodini mali Send action. Chaya wena le chaya nangu Nefa. Ezifuni zini. Nje ishilo. Sishila la. Ngicela ukubethwa kanzi empilweni. Ubhuti. Ngathi mina ngqolo nje phaya. Hayish. ani manza noma umuntu ucala moyika yale siyabeni somkhathani pakwakhe siyabeni ubhele ntwana inayo into yenselo pha ngona wangapha Umdala ingcola apha. Hayi makodina niva ndathi ningabogijima phambili umuntu maniwoyika beniyaphi nina phambili umuntu nimoyika Ngixelele uba uyingozi KD. Tell her right Josman pose Ngiyayidinga nyange le. Wathini uyigcwalisele le Josi iphongole
Yano. Khombise ubudomdana. Yeno. Mbonise. Endlini yami. Mbonise ubudomdana. Ya. Kodwa ndivile ukuthi wena ngithuma le ntwana iganza yakho. Yena uthatha iganza yami le ntwana. Yena soyinto la. Hayi, masingayilungisa lento. Andithathanga yona. Ndithathe imali yami kwedini wamemva. Hey, manje kwathi no. Ngiyashetha. Awuniphendula. Ngithi kuwe. Ngithumele ntwana iganza. Mbethe Tonto. Wawuthatha imali ebendithume ngayo iganza. Wena uthathe iganza yakho. Uyahlala amaphanqe enqathekeni. Hayi, masingayilungisa lento. Ngatsho nithi wena ungena indawo. Lento eyami nale ntwana le. Mamela, xele. Le ntwana incinci. Mntana nami. Mawubethele nkwekwe incinci le nkwenkwe. Ubethe mina. Mina ndimdala kuwe. Masingayilungisa ke lento khandi ibethe ngithathile imali. Mamela. Ndiyakuva ke ndoda ndithi soyilungisa lento. Soyilungisa kanjani? Wena ukhali ba singayilungisa kanjani? Mina ndoda ndithi indlela esingayilungisa ngayo njengamadoda nansi. Oh. Ngiyathetha. Tonto sovuka bethu sistroke. Hayi. Liphuma. Yokwedini. Singazama. Hayi ubudomdana. Shano zonke lezi uzithweleyo manje. Hambani, abatheka hambani. Hambani. Yaphinde ngoya. Siyakupha na imali. Hambani. Betona ubudomdana uyibhose njani? Yeba kwedini salonibuza le nto nibuza yona sihambeni. Uyibhose nodoloko abakhulu. Hayi we through.